eleksyon asin ibang parte kan kinaban. Iba Bareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Maray na ito mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Martes. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, day of mourning deklarado ngunyan aldaw sa Albay. Bangkay ni Obispo Sora ibabiyahe ngunyan pasiring sa Catanduanes. Crater glow kan Bulkan Mayon day man dapat haditan. Sobra sa 37,000 na obrero sa natawan ng cash assistance kan dole. Sa lado nasyonal, mas dakol na trabaho ang kaipuan para makabangon ang ekonomiya ka nasyon. Presyo kan bakuna papa-investigaran ni Duterte. Armed Forces of the Philippines naghahaga ng dispensa sa mga personang isinabit na mga miyembros ka New People's Army. Price freeze sa karning urig kiniradan kan mga negosyante. Sa ibang nasyon, Taiwan, suportado kan Amerika kontra sa pananakot kan China. Sarado ning karawat, ensayo kan mga atleta apektado kan pandemya. Detalles kan barata enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Joy 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Deklaradong day of mourning o aldaw nin pagmundo ngunyan aldaw sa Albay dalan sa paggagadan ni dating Legazpi City Bishop Jose Sora. Sinabi ni Obispo Bong Bailon na sarado niya na maghapon ang mga parokya asin daing transaksyon tangani matauanin na pagrespeto si Sora na aloy na naging obispo kan syudad. Apera kini sabay-sabay man na mabagting ang mga kampana kan gabos na mga simbahan bilang pagrumdom kay Sora asin despedida man kanayon sa iya sa pagbiyahe kan sa iyang bangkay pauloy sa Vira Catanduanes ngunya na hapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Alaksan FR. Alaksan FR ay ibuprofen and paracetamol. Alaksan FR. Panalo sa bilis. Panalo sa laban. Alaksan FR. Ibabiyahin ang unya na hapon pasiring sa Vira Catanduanes ang bangkay ni Obispo Jose Sora tanganing dumanaman ini ipatente sa Vira Cathedral para matawan man in oportunidad ang mga Katanduanon na makadungaw asin makataonin respeto dahil ang tahaloy man ining naging obispo kan Vira Diocese. Pagabot sa San Andres Port, magkakaiguanin motorcade pasiring sa Virac kung saan duman siya matinir na nagkapirang aldaw bago man ini ipalubong sa Pebrero 1. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Bear Brand Powdered Milk Drink. Bear Brand Powdered Milk Drink. Tibay mas abot kaya na. Mag Bear Brand araw-araw. Hinalik ang P-Box ang ano manakaditan kan mga namamanuaan may kinaraman sa pagbanaag kan Bulkan Mayon o crater glow na nailing lalo na kon maliwanag ang banggi. Inang tinawaning paliwanag ni P-Box resident volcanologist Paul Alanes na ang sendang pag-aadal sa mga aktibidades kan Bulkan Mayon nagpapailing na ang kausa kan crater glow posibleng darapa kan mga natadang volcanic materials kan magtuga ang Bulkan Mayon ka nakaaging 2018. Sa ibang lado, padagos manggirare ang sendang pagbantay sa Bulkan Mayon, mantang mantenido pang nasa alert level 1 ini. Maigpit manggirare ang patanid asin pagbabawal sa publiko na maglaog sa 6 kilometros na permanent danger zone. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit.
37,988 mga obreros na naapektaran kan COVID-19 sa Kabikolan ang nakaresibe ng 5,000 pesos na cash assistance sa lindong kan COVID-19 Adjustment Measures Program o CAMP kan Department of Labor and Employment. Anang tinawan ng paliwanag ni Johanna Vigasca, tagapagtaram kan Dole Regional Office, kung saan na naitaong tabang finansyal, uminabot din 189.9 milyones pesos. Siyang sinabi na punterian ninda na maipaluwas ang 100% ka nakatagamang fundo para sa siring na programa ngunya na bulan. Ang baretang ini hatod sa Indukan Multi-5. Mas magiging madali na ang pag-monitor kan mga informasyon mananangod sa salud kan mga legaspenyo kung gagamitan in Quick Response Code o QR Code. Sigun kay Alkalde Noel Rasal, dakulan magiging katabangan kani sa preparasyon sa mass vaccination procedure sa mga barangay. Kasabay, magiging madali na ang pag-aram kung sa Risay ang mga babakunahan as hindi dapat bakunahan. Dagdag pa kan alkalde na magkukondukta ng survey para maaraman kung sa Risay na syudadano ang gustong mainot na tudukan kan COVID-19 vaccine. Katako din kan nakaabot sa iyang informasyon na babaan porsyento kan gustong magpabakuna. Alagad, tiwala si Rosal na sa mga maabot na aldaw malangkaw ini asin matuturukan in COVID-19 vaccine ang kadaklan kan mga legaspenyo. Sampulong para sira natauanin sa kayapan dagat kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Tabaco City. Sigun kay Alkalde Crisalagman Luistro, ang lakdang kan BFAR na kulang tabang sa mga parasira na nawaaran as sinaraot ansay na mga sakayang pandagat kan mga nakaaging bagyo. Kasabay kay ni, nagtauman ng BFAR nin Aqua Phoenix System na pigagamit na kulungan kan mga pigpapadakulang sira asin mga pananom na mapapakinabangan kan kadaklan. Dagdag pa ni Luistro na sa mga maabot na aldaw, may itatao pang mga sakayang pandagat ang BFAR asin nagkakantidad ninin 1.2 milyon pesos. Mientras tanto, 25 dolphin na stranded sa kadagatan kan barangay Magais 1, Dil Gallego, Camarines Sur, ngunya na pagkaaga. Sigun kay Noni Inolva, tagapagtaram kan BFAR Bicol, pigtutubudan ng mga dolphin, biktima nin dynamite fishing sa senang istaran sa Tagkawayan, Quezon sa Region 4A. Enot naman na pinagkonfirmar ni Inolva ang pagkagadan kan 13 asin 7 ang nabuwian asin nakabalik sa rarom na parte kan kadagatan. Sa ngunya pig-imbestigaran pa kan BFAR ang kausa kan pagka-stranded kan mga lumod sa kadagatan na sakop kan Camarines Sur. Nangapodan si Inolva sa publiko na daay magamit ng dinamita sa pagsira. Dalan tanay istorbo asin naraot ang mga istaran kan mga dolphin asin iba pang marine animals sa kadagatan na naging dalan sa pagkagadan kan mga ini. Higalat na sana ang magiging report kan Finance Committee kan Tabaco City kumpira ang savings kan lokal na gobyerno na pwedeng gamiton pambakalin bakuna kontra COVID-19. Sigun kay Tabaco City Administrator Gerardo Colarina, enot na sindang ipinaapod ni Alkalde Crisalagman Luistro tanganing pag-adalan kung may magkakanigong fundo ang gobyerno na pwedeng gamiton pambakal ng COVID-19 vaccine. Kasabay kini, tinawanin na sigurasyon ni Colarina na sa oras na makaalokar ng fundo, sinda masunod sa kasuguan kan gobyerno nasyonal para sa pagbakalin bakuna tanganing maibitaran ang problema sa mga maabot na aldaw. Iyan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Hinebra ako, hinebra tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Hinebra ako, hinebra tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Matapang ako, matapang tayo, may kasama ka sa bagong hamon. Matapang ako, matapang tayo, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Drink responsibly. Ngayong nagbago ang mundo, bago na rin ang tapang mo. Ngayong 2021, may bagong tapang sa One Hinebra Nation. Lonely, napaka-lonely, wala akong kasama pag ako mainom. Daddy, huwag ka nang lonely dahil may new Coke kasama 1 liter na tayo. 39 pesos lang. Kaya
masarap kasama. Happy, happy na kami, masarap ng kumain ng marami. Together tastes better. Try the new Coke Kasama for only 39 pesos SRP. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Mag-Joy Antibac para iwas hawa sa pinagkakainan. Mga mami, Julian Santos po. Tulad nyo, dumidiskarte din ako sa luto ko para sa mga anak ko. Buti na lang, nasa